Cek Pak Abu nah. Pak Abu dah minta di dendangan di Ina dah. Minta saja nomor HP-nya. Nah, aku lagi nomor HP Pak Abu. Dia lagu yang lain lah. Basuh inna anak kandung ayah disabuinya.
rasa kiawa ayam bagoreng anak kandung nyota bangliwo di malanyo kini nang kandung tolong sampaikan baganda Allah kami bari bagirau gitu nyamala una samalamaku tasingguang hati hati den anak kini oe mambayang elo anak kandung heran alamu era gede dinyo ayam di mana di banyu kanda ama olah kanduang olah di bari layu kosanang nedau lagi yatino kai batang guli neda sayang anak kini Aliluna alamaya talang dirimu pandana tajamu indaklah baturia Allah bagali sayang ajoibu pandana batamu nana kandung rasari india ragu dene dinyo apa di mana di banyu atwa 80 kalagu iko la 30 pasan dari Kuala Lumpur Malaysia adi papanjang 100,000 ka koto tuo carua maicui nambah kandak Pak Haji Welman Kamang Sayo pantunnya orang Kamang jo orang Mage balai nyoci baduo